Sunnudag á RÚF. Ísþjóðin með Ragnhildi Steinunni hefur göngu sína á ný. Jökull Júlíusson söngvari og lagahöfundur hljómsveitarinnar Kaleo kom eins og stormsveipur inn í íslensk tónlistarlíf árið 2013. Já, maður líður eins og maður búir bara í rútinni eða í ferðartösku í rauninni. Útgáfusamningar, kvikmyndir og sjónvarpsþættir með tónlist þeirra og endalaus tónleikaferðalög. Ísþjóðin, sunnudag klukkan 20:20 á RÚF.